Nā, ki te Rotorua nui a Kahu i a ia nei, kua ara tētahi ratonga ā-waea mō ngā whānau e hiahia ana kia whai mōhioranga mō te mate kōwheori. Nō tēnei wiki rewa ai te ratonga reo Māori o te rohe o Te Arawa kia whai mātauranga tika ngā whānau e manaakitia ai rātou mai i te mate nei. Kia ora, nau mai ki te rārangi kōwhiori, ko Marara tēnei. E rite ana ēnei kaimahi mō tō waea. Te nuinga o ngā whānau e harikoa ana, so ka taea rātou te kōrero ki tētahi tangata Māori. Ki te whāngai i a koe me ngā whakamāramatanga katoa mō te mate urutā. Ētahi o ngā whānau āhua āwangawanga, kāore e mōhio ngā tino tikanga mō te rongoā. Whānau call the 0800 28 29 26 and now you have an option, press 1 to speak to a Māori advisor, I think it's press 2 to speak to a our Pacific whānau, there's some extensions of that. Our whānau have been using that line so that's been really, it's been awesome actually. Mai i te Mane ki te Paraire, waru ki te waru, he kaupapa tautoko nā te Tarahiti o Ngā Roto Moana o Te Arawa ki te kaupare i te mate urutā. This is our book a vaccine, so if anyone wants to book their vaccine, this is the line they can call and our whānau here are able to book them in for their vaccine around the motu, we get calls from all around the motu. E 30 ngā kaimahi i te whakawhanaketanga o te kaupapa nei, ināianei e 80 o rātou. Kare he mea e tu atu i te mahi tahi ki nga tangata Maori, ki nga whanau, he kuia, he rangatahi, he koroua, he aha ki konei, a, te nuinga o matou he uri o Te Arawa. Please have your first name and and last name and date of birth. Ā, ki te patu te rohe i ngā taumata ōhiti, e rite ana ki te mahi i te kāinga. Bond with our families, um, know where our teenagers are at. Ki a, ki ahau, ki a tātou, ki te whakamana i a rātou me whakamōhiotia he aha te huarahi o te, um, te COVID. Inā rā ngā āwangawanga mō te mate kōwheori ki te rohe o Te Waiariki. We gotta awhi each other no matter what. He mea tēnei ki te hāpai i te iwi, ā, ki te hāpai i te hapū, ki te hāpai hoki i tō whānau. Heoi mō ēnei kaimahi ko te rite kia rite. Moana Makapiluli te karere.